나 동문대야 아주 망어기 야채 신신한 게 파서 긴딩인데 좀바도 좀 남았어 다 다는 신게 제 러주 계획 신년 Chciałbym zacząć od 아니 powitania 가르치기 그 wszystkich członków 가르치기 Sangi, 어서로야 mnichów, 가르치기 mniszek, 신사 którzy nas słuchają, 다들 닦아서 wszystkich 어디 Turku, 음 nauczycieli, gesie, 아주다 가서해 i wszystkich świeckich, którzy słuchają tych letnich nauk. Chciałbym Was wszystkich bardzo serdecznie pozdrowić. 개발체계 Mówiliśmy o Bikshu 기타도 Mahadewie. 개발체어봐 다 디고 시에신 바로 디카도 돼 개려어봐 Jest to Bikshu, który miał doprowadzić do pierwszego rozłamu na szkoły. I o tym mówiliśmy sobie przez ostatnich kilka wykładów. Wspomnieliśmy o 5 poglądach Mahadevy, ale dzisiaj chciałbym jeszcze spojrzeć na nie z innej strony i wyjaśnić jeszcze lepiej te 5 poglądów Mahadevy. Chciałbym dać Wam wyjaśnienie. 다다 러벤탕 현상기 로마 퀴즈야 어디 공개 퀴즈 어래야 산정디 Które pochodzi od mistrza Kuiji, który był uczniem Suansanga. On znany jest pod różnymi imionami, ale najczęściej znamy go jako Kuiji. Nazywa się go również wielkim mistrzem klasztoru Sun, więc mamy komentarz do poziomów Yogaczary napisany przez niego i on tam mówi o Mahadewie co nieco, więc według jego zdania Bikshu Mahadeva nie był wcale takim nikczemnikiem, jak ostatnio to opowiadaliśmy tutaj. Również inni starsi go krytykowali. I to, że oni go krytykowali, to wcale nie znaczy, że był taki zły, jak mówili o nim. On miał nauczać 5 poglądów. I teraz musimy spojrzeć na jego wyjaśnienie, na wyjaśnienie Mahadevy tychże 5 poglądów, czego właśnie ci starsi nie słuchali, tylko go krytykowali. Więc to jest dość jasna sytuacja, ale tak naprawdę nie powiedzieliśmy o niej zbyt dużo, więc chciałbym teraz przejść punkt po punkcie i wyjaśnić, jak Mahadeva objaśniał tych 5 poglądów. Więc mamy znowu ten tekst Kuiji, czyli komentarz do poziomów Yogaczary. Mowa jest tam o 5 poglądach Mahadevy. Więc najpierw Mahadeva powiedział, Mahadeva powiedział, jeśli chodzi o pierwszy pogląd, że arhaci wyczerpali negatywne stany umysłu i splamienia, ale jest Mara, dziecko bogów, i ten Mara może tworzyć przeszkody, może na przykład sprawić, że ich szaty będą splamione. I starsi po tym, gdy Mahadeva tak powiedział, powiedzieli, że jest on zwykłą istotą przesłoniętą głupotą. Więc te negatywne stany umysłu powstają ze względu na obecność obiektu oraz ze względu na niewłaściwe myśli w nocy. I dlatego pojawiły się splamienia na szatach Mahadevy. Natomiast on wini za to ingerencję Mary, dziecka bogów. I stąd wynikła kłótnia. Więc kiedy
Więc pierwszy z tych 5 poglądów mówi o tym, że archaci mogą być oszukani przez Marę, dziecko bogów. Coś bardzo podobnego znajdujemy w skarbnicy Abhidharmy. W tekście jest tam historia o tym, jak wielki Brahma oszukał Ashvajita. I jest powiedziane, że kiedy Bikshu Ashvajit znajdował się na odosobnieniu w Samadhi, zastanawiał się, gdzie kończą się, gdzie znikają 4 wielkie elementy. I w związku z tym zniknął z tego świata, udał się do świata 4 wielkich królów i zapytał Brahmę, gdzie znikają, gdzie się podziewają, gdzie kończą, gdzie się rozpuszczają 4 wielkie elementy. Ta historia pochodzi z sutry Skandhy Dyscypliny. Więc Ashvajit był arhatem. I właśnie kiedy miał tę wątpliwość co do 4 wielkich elementów, więc gdzie one znikają, jak wygląda ich koniec, pojawiła się ta wątpliwość w jego umyśle i natychmiast zniknął z tego świata, udał się do królestwa 4 wielkich królów i tam ostatecznie następnie znalazł się w królestwie Brahmy. I wszystkich bogów pytał o to, bogowie odpowiadali, że nie wiedzą. W końcu wszyscy bogowie powiedzieli, że nie wiedzą. W końcu pojawił się Brahma, ponieważ bogowie mówili, nie ma takiej rzeczy, której nie wiedziałby Brahma, więc zapytaj Brahmę. Brahma pojawił się jako chłopiec o 5 twarzach. Wyglądał jak mały chłopiec, ale miał 5 twarzy. Ashvajit zapytał go o to samo. Zapytał o 4 elementy, gdzie one, jaki jest ich koniec, co się z nimi dzieje, gdzie znikają. Natomiast w odpowiedzi Brahma powiedział, jestem Brahmą, jestem wielkim Brahmą, jestem Panem, jestem Stworzycielem. Ale nie odpowiedział na pytanie wprost. Więc po prostu udawał, że jest wielki, jest Stworzycielem, ale nie dał odpowiedzi. Wówczas Ashvajit powiedział, to czy jesteś Brahmą, czy nie jesteś Brahmą, czy jesteś Stworzycielem, czy nie obchodzi mnie to. Ja cię zapytałem konkretnie, co się dzieje z 4 skandhami, z 4 wielkimi elementami, gdzie one znikają? O to cię zapytałem. Kiedy ponownie zapytał Brahma ponownie powiedział to samo. Jestem Brahmą, jestem wielkim Brahmą, jestem Stworzycielem. Więc nie chciał udzielić odpowiedzi. W końcu, za 3. razem, wziął za rękę Ashvajita, udał się z nim w takie ukryte miejsce, gdzie nikt ich nie widział i nie słyszał i powiedział mu, wszyscy bogowie w orszaku Brahmy wiedzą, że nie ma takiej rzeczy, której ja, Brahma, bym nie znał, o której bym nie wiedział, której bym nie widział. Oni w to wierzą. Wszyscy bogowie w to wierzą, więc jeżeli miałbym powiedzieć przed nimi, że czegoś nie wiem, to nie mogę tego zrobić. Więc ja tak naprawdę nie wiem, jaki jest koniec 4 elementów. Ale to ty popełniłeś błąd. To jest twoja wina, to jest twój problem, ponieważ skoro żyje Buddha, to powinieneś iść do Buddy i Buddę o to zapytać, a nie mnie. Po prostu pytasz niewłaściwą istotę. Wówczas Ashvajit zniknął z tego królestwa Brahmy i
znalazł się przed Buddą. Zapytał Buddy, gdzie znikają 4 wielkie elementy, co się z nimi dzieje na końcu, a Buddha odpowiedział, najpierw one znikają w świecie bezforemnym, w sferze bezforemnej, ostatecznie znikają, kiedy osiągniesz nirwanę bez pozostałości. Więc ta historia pokazuje nam, że Brahma udawał, że on wszystko wie, że wszystko wie i próbował oszukać Ashwadzita. Nie mógł odpowiedzieć na jego pytanie i nawet nie udawał, że umie odpowiedzieć na to pytanie, tylko mówił mu cały czas, jestem Brahmą, wielkim Brahmą i tak dalej. Więc to jest historia, więc ta historia pokazuje nam, że arhaci czasami nie wszystko wiedzą i mogą zostać oszukani. Do pewnego stopnia mogą być również ofiarami oszustwa. Nie można powiedzieć kategorycznie, że nie mogą powiedzieć, że coś jest całkowicie prawdziwe albo całkowicie fałszywe. Więc taki tekst znajdujemy w podstawowym pojeździe. Drugi pogląd Mahadevy mówi, że mamy 2 rodzaje ignorancji. Jedna to jest taka, która wypływa z klesi, druga, która nie wypływa z klesi. Więc arhatowie nie mają tej, która wypływa z klesi, ale cały czas mogą mieć ignorancję czy niewiedzę, która nie wypływa z klesi. Tak wyjaśniał to Mahadeva. Tak wyjaśniał Mahadeva to, co powiedział siedząc na tronie, jako jeden z tych punktów. Tutaj wyjaśnia niewiedzę. A więc jeszcze raz mówi, że są 2 rodzaje niewiedzy. Jedna wypływa z klesi, druga nie wypływa z klesi. I mówi, że arhaci są zupełnie wolni od niewiedzy, która wypływa z klesi, ale cały czas mogą mieć niewiedzę, która nie wypływa z klesi. Natomiast starsi na to powiedzieli mu, że jest zwyczajną istotą, która kieruje się ignorancją, że nie rozumie znaczenia słów sutr i słów Buddy i twierdzi, że nawet szlachetne istoty mają jakiś rodzaj niewiedzy. I to jest z kolei, ten punkt również przyczynił się do powstania dyskusji. Powinniśmy się zastanowić, czy Mahadeva ma tutaj rację, czy nie. Więc również mamy tutaj tekst skarbnicy Abhidharmy, gdzie jest taka linijka, to on całkowicie pokonał ciemność w stosunku do wszystkiego. I jest autokomentarz, który mówi, że Pratyekabuddhowie i Śravakowie są wolni od takiej iluzji wynikającej z klesi, ale ponieważ pokonali ciemność w stosunku do wszystkiego, ale nie całkowicie, mają nadal pewien rodzaj niewiedzy niewypływającej z klesi. To jest niewiedza w stosunku do właściwości Buddy. Oni mogą nie znać pewnych rzeczy, które nie są im dostępne ze względu na czasy, ze względu na miejsce i ze względu na pewne zjawiska. Nieskończone zjawiska. Więc mogą być 4 powody takiej ignorancji czy też niewiedzy. Więc jest to niewiedza, która nie wypływa z klesi. Więc być może można to nazwać takim splamieniem czy zasłoną niewiedzy. Ale tak naprawdę, jakkolwiek byśmy ją nazwali,
저거 말이야. 년도 대바 신다게 같이 갈아간 점지 캐는 거 여버 자도 와. 가해서 뭐 저거 나 송요 봐. Y, 다 티시로 Więc, 티샤 셰비나. więc, ale da 점be 마방에 więc to, jakkolwiek byśmy ją nie nazwali, nie jest to tylko to, co Mahadeva twierdził, ale możemy znaleźć również słowa na ten temat w innych tekstach, na przykład w skarbnicy Abhidharmy. Mianowicie, że Śravakowie Pratyka Buddhawie nie znają na przykład właściwości Buddy i pewnych rzeczy, które nie są dostępne im ze względu na czas i miejsce, i to mogą być przyczyny tej niewiedzy. 미카시 또지 남배기 쇼로도 갈아간 점 신기해서 알아보. 이제 가시지 가르라고 알았잖아. 어따바 티고 챔버스인데 버데 좀 중요하겠어. 오늘 전에 그 남보양 다바디다 년도 대바디 소리 했으니까 시기도 와. 얘네 티고 챔비 뜻도 대좀 망보지 년도 대배기. Więc są tacy ludzie, którzy twierdzą, że Mahayana jest nieprawdziwa, że prawdziwe słowa Buddy to są tylko słowa tego pojazdu podstawowego. Są tacy ludzie, ale tak czy inaczej, ostatecznie również w tekstach, ponieważ Mahayana mówi, że jest taka niewiedza, która nie wypływa z klesi, ale również takie słowa możemy znaleźć w podstawowym pojeździe. Tutaj mamy więc taki dość ważny punkt filozofii Mahayany, który się pojawia. Ale tak naprawdę w tekstach pojazdu podstawowego również znajdujemy wiele miejsc, które są związane z filozofią Mahayany. Teraz trzeci pogląd. Trzeci spośród 5 poglądów Mahadevy. Mahadeva twierdzi, że od momentu, kiedy osiągnął stopień czy poziom wchodzącego w strumień, szlachetni całkowicie porzucają wątpliwość, która wynika z klesi, ale wciąż mają wątpliwości, które nie wynikają z klesi. Na przykład Więc na przykład może być tak, że mogą na przykład widzieć stracha na wróble i stwierdzić, że jest to faktyczna osoba, więc tego rodzaju wątpliwość i ona nie wynika z klesi. Taka wątpliwość. Więc starsi znów skrytykowani Mahadevę powiedzieli, że jest zwykłą istotą, która jest przesłonięta niewiedzą, że recytuje sutry i nie zna ich znaczenia prawidłowo i twierdzi, że szlachetni posiadają jakiekolwiek wątpliwości. I znowu pojawiła się tutaj dyskusja. Więc musimy zobaczyć, co twierdzą obydwie strony, co twierdzi Mahadeva i co twierdzą starsi. Bardzo często jest tak, że idziemy po tej linii, co powiedzieli starsi, słuchamy tych oszczerstw, które oni rzucali na Mahadevę, ale tak naprawdę nie analizujemy, co powiedzieli oni i co powiedział faktycznie Mahadeva. W tekście Vinaya Vastu znajduje się cytat, który mówi, że Bhagavan nauczał, że taki i taki bikszu już porzucił 3 rodzaje kajdan, czyli wyobrażony pogląd na osobowość, zbytnie przestrzeganie dyscypliny i ascezy oraz wątpliwość co do ścieżki prowadzącej do wyzwolenia i wszedł w strumień, w ten sposób wchodząc w ten, czy dochodząc do doskonałego przebudzenia. Również skarbnica Abhidharmy i jej autokomentarz również mówią, że ci, którzy weszli w strumień, porzucili wątpliwość, która wynika z klesi, ale nie porzucili wątpliwości, która nie wynika z klesi. I jest to podobne do tego, co było przed chwilą w opowieści o Ashvajicie. Kiedy Ashvajit przebywał w samadhi na odosobnieniu, miał wątpliwość co do tego, jak i gdzie, w którym miejscu
kończą się czy znikają 4 wielkie elementy. Więc jest tutaj pewna wątpliwość i ona nie wynika z Klesi. Jest to taka pewna ogólna wątpliwość. Więc Mahadeva twierdził, więc kiedy słuchamy tego wyjaśnienia Mahadevy, to niekoniecznie będziemy tacy zaskoczeni tym, co mówił. W czwartym punkcie, w czwartym poglądzie Mahadeva mówił, że Shariputra i inni, którzy mają bardzo rozwinięte zmysły, muszą nadal podążać za przyjacielem, za duchowym przyjacielem, aby wejść na ścieżkę. Natomiast wszyscy inni uczniowie absolutnie koniecznie również potrzebują kogoś, kto wprowadzi ich na ścieżkę. Znowu starsi powiedzieli, że Mahadeva nie ma tutaj racji, że nie rozumie właściwie sutr i ich znaczenia. I kwestionowali to, ponieważ Mahadeva twierdził, że może być tak, że ci szlachetni nie wiedzą tak naprawdę, że osiągnęli pewien poziom, że osiągnęli poziom arhata. A co dopiero pozostali uczniowie? Więc mamy tutaj pogląd starszych, którzy się z tym nie zgadzali, natomiast Mahadeva mówi, że nawet ten, który wszedł w strumień, ktoś, kto ma bardzo już rozwinięte zmysły, nadal potrzebuje kogoś, kto ukaże mu ścieżkę. Więc może być tak, że pytanie było takie, czy może być tak, że sam arhat nie wie, że jest arhatem. Więc tutaj pojawiła się dyskusja, znowu pytano, starsi zadawali wiele pytań Mahadewie, więc twierdzili, że z tego wynika, że Mahadeva twierdzi, że arhaci w ogóle niczego nie wiedzą. Musimy tutaj wziąć pod uwagę jeszcze jedną rzecz. Więc powiedział, że Shariputra i inni muszą podążać za duchowym przyjacielem na duchowej ścieżce. Na przykład był Shariputra, który był najwyższy w praczni, był Upali, który był najlepszy jako dzierżyciel Vinai, i było innych jeszcze 6 wielkich arhatów. I to Buddha musiał im powiedzieć, że oni są najlepsi w tym, najlepsi w Vinai, najlepsi w prażnie, bo sami o tym nie wiedzieli. Więc gdyby Buddha im tego nie powiedział, to sami by o tym nie wiedzieli. Taki jest jeden powód. Dlaczego jest potrzebny nam ktoś inny, kto wprowadzi nas na ścieżkę? Ponadto szkoły podstawowego pojazdu mówią, że Pratyeka Buddowie w swoim ostatnim wcieleniu mogą zamanifestować przebudzenie, ale bez duchowego nauczyciela, ale Śravakowie w swoim ostatnim wcieleniu muszą mieć duchowego nauczyciela. Tak twierdzą teksty. Czyli Śravakowie potrzebują, bez tego jest im trudno osiągnąć efekt, rezultat, natomiast Pratyeka Buddowie nie potrzebują. I dlatego warto jest rozważyć, czy to zdanie nie jest prawdziwe, że potrzebny jest duchowy nauczyciel do końca. Ostatni pogląd, 5, mówi, że chociaż w przeszłości ci, którzy kształcili się w przeszłości, trenowali umysł w przeszłości przez wiele wcieleń, są bliscy osiągnięcia stanu szlachetnych, po czym są bliscy osiągnięcia stanu szlachetnych, na przykład słyszą, jak Buddha naucza o dharmach, o cierpieniu, o pustości i tak dalej, i wielu po usłyszeniu tego osiąga rezultat. Więc niektórzy osiągają rezultat, którzy mają tak wielką odrazę do samsary,
że oni sami wykrzykują słowa tej odrazy i mówią o tym, że natura jest cierpieniem. I przez wykrzyknięcie tych słów, ponieważ je rozumieją, tworzą te ścieżki szlachetnych. Więc osiągają ścieżkę szlachetnych, ponieważ są w stanie przez wywołanie słowami tych ścieżek i ukazania tej odrazy do samsary, są w stanie osiągnąć ścieżki. Starsi oskarżyli Mahadevę, że popełnił czyny o natychmiastowym skutku, ale wciąż nie zerwał całkowicie korzeni dobroci i nadal się martwi, nadal się boi o to, że odrodzi się w niższych światach i dlatego właśnie wykrzyknął w ciągu nocy cierpienie. Dlatego, że miał cały czas ten lęk w sobie. Martwił się, że się odrodzi w niższych królestwach, w niższych światach i dlatego wykrzyknął cierpienie w środku nocy. Rano uczniowie, martwiący się o niego, myśleli, że jest chory. Zapytali go, nauczycielu, czy jesteś chory? On odpowiedział, że nie jest chory. To dlaczego krzyczałeś w środku nocy cierpienie? Na to Mahadeva odparł, że wstąpiłem na ścieżkę, kiedy byłem młody i wtedy robiłem, co chciałem. Ale teraz jestem stary i nie mogę już robić wszystkiego tak, jakbym chciał. Gdybym nie wykrzyczał cierpienie i nie odczuł tej odrazy, to nie stworzyłbym sobie ścieżki szlachetnych. Czyli musiałem powziąć pewien wysiłek, żeby tę ścieżkę sobie stworzyć. Jest to dość długie tutaj wyjaśnienie tego, co mówili starsi i tego, co mówił Mahadeva. Ale również możemy tutaj powiedzieć, że Mahadeva powiedział, że dzięki słowom możemy osiągnąć ścieżkę szlachetnych, i nie możemy powiedzieć, że to jest kategorycznie błędny pogląd. Mamy takie, znowu cytat o Ashvajicie. Ashvajit wyrecytował do Shariputry taką strofę, że wszystkie darmy pochodzą z przyczyn i warunków. Tathagata nauczał ich przyczyn. Wielki Shramana tak nauczał, jeśli chodzi o ustanie przyczyn. Więc samo usłyszenie tej strofy, przez samo tylko usłyszenie tej strofy Shariputra osiągnął ścieżkę szlachetnych, tak mówi Vinayavastu. Więc tutaj takie wykrzyknięcie z głębi serca, cierpienie sprawia, że pojawia się takie odczucie, że nie możemy już tego znieść, tej odrazy do pełnej cierpienia samsary. Więc to jest też taki znak, to jest taki wyraz tego, że naprawdę praktykujemy naturę dharmy. Więc trudno jest powiedzieć, że ten pogląd jest do końca błędny. Więc możliwe, że ktoś uświadomi sobie, że samsara jest pełna cierpienia i wykrzyczy to i to sprawi, że rzeczywiście to urzeczywistni. Więc była tradycja w ogóle, że bikszu chodzili w kółko i cały czas powtarzali, wszystko jest cierpieniem, wszystko jest cierpieniem. I są ludzie, którzy tak robią i wystarczyło czasami wykrzyczeć cierpienie albo nietrwałość. I trudno jest powiedzieć, że to jest błędne, że to jest błędny pogląd. Więc generalnie chodzi o to,
대당 안에 지양 남규 따져 뭐지 뒤주 나로래야 że 숭대야 kiedy mówimy o 5 poglądach Mahadevy, 내가 망보지래 레바 용리도 와 타지도 개몽나 준비 시야베 타지도베 마다바레 można je powiązać z wieloma elementami, które znajdujemy na przykład w skarbnicy Abhidharmy. Więc nie można powiedzieć tak kategorycznie, że to, co mówił Mahadeva, to są błędne poglądy. I szczególnie kiedy patrzymy również z perspektywy Mahajany. Bo kiedy patrzymy na nie z punktu widzenia Mahajany, to jest w nich dużo sensu. Jest to dość trudne. Więc, ale generalnie myślę, że nie możemy powiedzieć, nie możemy tak odrzucić z góry tych poglądów Mahadevy i twierdząc, że one są złe i błędne, dlatego że on był złą, nikczemną osobą. Musimy popatrzeć na jego wyjaśnienia, które on tak naprawdę złożył i też posłuchać wyjaśnień arhatów, tych starszych i dopiero wtedy będziemy mogli zrozumieć, na czym tak naprawdę polegała ta dyskusja i co mówi na ten temat Mahayana, co mówi na ten temat pojazd podstawowy. I również wiele tych elementów filozofii było obecnych również przed podziałem na 18 szkół. A potem, gdy 18 szkół się upowszechniło, gdy 18 szkół się upowszechniło, później nastąpi rozwój Mahajany i o tym sobie jeszcze powiemy. Natomiast trudno jest, nie ma powodu, żeby mówić, że Mahajana jest kompletnie niezwiązana z pojazdem podstawowym, że pojawiła się sama z siebie. Nie ma żadnego powodu, żeby tak mówić. Teraz przejdziemy do kolejnego punktu. Mianowicie do tego, co na ten temat mówią uczeni. I zaczniemy od japońskiego uczonego Keisho Tsukamoto. Keisho Tsukamoto albo Tsukamoto Keisho urodził się w 1929. I jeżeli będziemy mieli czas, to jeszcze porozmawiamy o poglądach pewnej koreańskiej badaczki, ale nie wiem, czy starczy nam na to dzisiaj czasu, więc zacznijmy od Keisho Tsukamoto. On badał owych pięć poglądów Mahadevy i miał dużo do powiedzenia na ten temat, ponieważ zbadał teksty źródłowe. Jeszcze raz, urodził się w 1929 i w 1965 napisał artykuł, który się nazywał Linia przekazu Mahadevy i kontrowersja pierwotnego podziału na szkoły. Więc w tym tekście, w tym artykule cytował 18 źródeł i zebrał ze sobą 18 źródeł, właściwie zebrał wszystkie źródła, jakie były wtedy dostępne. Więc jego analiza tego, co powiedział Bhikshu Mahadeva i tych 5 punktów, czy one są prawdziwe, czy są błędne, jest bardzo, możemy powiedzieć, taka naukowa, rygorystyczna. I Keisho Tsukamoto zrobił to bardzo wnikliwie, bardzo przebadał te wszystkie źródła i zrekonstruował również utracone materiały. Nie będziemy tutaj mówić o tym szczegółowo, ale chciałbym przynajmniej przedstawić jego wnioski. Tak jak powiedziałem, on porównał 18 tekstów, 18 źródeł i zrobił tabelkę z tych
18 źródeł, chociaż jest problem z tą tabelką jest taki, że prawdopodobnie ze względu na uwarunkowania drukarskie niektóre części tej tabelki brakuje ich po prostu i nie udało mi się znaleźć pełnej tabeli, ale generalnie możemy tutaj zobaczyć, że jest tu porównanie 18 tekstów, zarówno z tradycji południowej, jak i północnej. Więc na przykład tradycja południowa, czyli buddyjskie teksty zachowane w języku palijskim i tradycje północne, czyli w język chiński, język tybetański. Więc owych 18 różnych tekstów z tych dwóch tradycji, on porównał je i patrzył na różnice i podobieństwa dotyczące tematu 5 poglądów Mahadevy. Więc chciałbym Wam pokazać najpierw, o jakich 18 tekstów chodzi, o jakich tekstach mówimy. I one są tutaj oznaczone literami od A, B, C aż do R. I na przykład pierwsze, czyli A to jest wielka ekspozycja, tłumaczona w latach 656-659. Potem mamy traktat o 18 szkołach, który jest innym przekładem z V wieku. Mamy tutaj debatę, kto to tak naprawdę przetłumaczył. Sam Tsukamoto twierdzi, że ten tekst został przetłumaczony w czasie późniejszej dynastii Qin. Więc dokładnie nie musimy się w to zagłębiać. Mamy również traktat o różnicach między szkołami, przetłumaczony przez Paramartę w połowie VI wieku. Mamy również traktat o tego samego tekstu, przetłumaczony przez Xuanzanga w 662 roku. I jeszcze mamy również przekład Bandesa Kyonga, prawdopodobnie z VIII wieku. Mamy następnie notatki do traktatu o tekstach różnych szkół, przetłumaczone przez Kuiji. Tekst mówiący o głębokim znaczeniu 3 traktatów to są mistrz Jizang i z dynastii Sui i z dynastii Tang. Wyjaśnienie traktatów tekstów różnych szkół mistrza Paramarty z VI wieku. Następnie mamy tekst Xuanzanga, Kroniki podróży do regionów zachodnich z 646 roku. Pod literką J i K nie wiemy, co to są za teksty. Nie mamy pewności, jakie są teksty pod literą J i K. Kiedy tekst był napisany, ten artykuł był napisany w wyniku jakichś problemów z drukiem, nie zachowała się ta cała tabelka. Mamy pod literką L wyjaśnienia co do różnic między szkołami, Acharya Bhavi z VI wieku prawdopodobnie.
Mamy również tekst tybetański, ten tekst w języku tybetańskim. Mamy następnie pod literką M historię króla Asioki po chińsku, która jest przetłumaczona przez An Facina z zachodniej dynastii Jin. Koniec III, początek IV wieku. Sutra króla Asioki przetłumaczona przez Lianga Sanghavarmana w roku 512. Pod literką O jest traktat rozróżniający właściwości. Jest to tekst palijski z III lub IV wieku. Jest też wersja chińska. Następnie mamy Dipavansę, czyli historię Sri Lanki z IV-V wieku. To jest literka P. Samanta Pasadika to jest pod literką R i to jest komentarz do Vinai z V wieku autora Buddha Goszy. Więc ogólnie to jest 18 tekstów, które zostały tu porównane. Więc więc ów japoński badacz porównał owych 18 tekstów, ale nie mamy aż tyle czasu, żeby wszystko szczegółowo opisać. Możemy zobaczyć jednak tutaj na tę tabelkę i jeszcze raz litery alfabetu oznaczają teksty. Więc jest tutaj kwestia czasu, czyli kiedy to się wydarzyło i mamy różne wyjaśnienia w różnych tekstach. Na przykład pod B jest napisane, że Mahadeva urodził się w 116 lat po parinirwanie Buddy i inne teksty mówią również, że było to 100 lat po parinirwanie, ponad 100 lat po parinirwanie. Pod literką I jest tekst, który mówi, że to było 100 lat po parinirwanie. Drugi punkt to jest, jaka dynastia wtedy panowała. Pod A na przykład nie ma wyjaśnienia, jaki król tam panował wtedy. Pod B jest król Asioka. Natomiast literka L mówi, że to było za króla Nandy i Mahapadmy. Więc różne dynastie, różni władcy. Trzeci punkt to narodziny Mahadevy, a konkretnie miejsce narodzin Mahadevy. Więc pod A jest powiedziane, że był synem kupca z Matury. Jeszcze inny tekst twierdzi, że jakiegoś kapitana z Matury. Historia Sri Lanki na przykład mówi, że on się urodził w południowych Indiach, ale nic więcej nie wspominają, więc mamy tutaj również różnicę. Czwarty punkt to już dotyczy samej historii, że dokonał 3 czynów o negatywnych skutkach. I tutaj mamy takie więc te teksty, w których nic nie zaznaczono, to znaczy, że po prostu te teksty o tym nie mówią. Czyli na przykład B, C, D, E, F, B, C, D i E w ogóle nie ma mowy o tym, że dokonał tych czynów. Natomiast pozostałe teksty, te gdzie jest po prostu kółeczko, twierdzą, że tak, że dokonał tych 3 negatywnych tekstów. Natomiast M i N, czyli historia Sri Lanki, Dipavansā,
Tam jest mowa o tych konkretnych czynach, ale jest tylko mowa o zabiciu matki. Nie ma mowy o pozostałych. Nie wymienione są wszystkie te czyny. Nic więcej. Nic więcej tam nie wspomina się, czyli nie wspomina się w tych tekstach, że są 3 czyny. Następnie mamy, że miał niewłaściwe stosunki z królową i tutaj tylko tekst H o tym mówi. Trzeba sobie zobaczyć, co to za tekst pod literką H. Jest to wyjaśnienie tekstów różnych szkół. I ten tekst o tym wspomina. Wspomina o niewłaściwych stosunkach z królową. Więc jest pytanie, więc jest tutaj kwestia tego, że nie wszystkie teksty zgadzają się co do tego, czy te czyny zostały popełnione i dokładnie które czyny zostały popełnione. Również następny punkt to jest gdzie i jak został wyświęcony. Więc jeśli chodzi o... Potem przejdziemy już do punktu 8. Tutaj jest takie twierdzenie, że kontrowersja wypłynęła z tego, że Mahadeva nauczał, czy wypowiedział te 5 poglądów, natomiast w 8. punkcie jest powiedziane, że Mahadeva napisał traktat i tutaj są 2 teksty, które tak twierdzą. Więc niektóre teksty twierdzą, że on miał obiekcje co do dyscypliny Vinai, do zaostrzenia dyscypliny Vinai. Ale z kolei na przykład w tekście K jest tak powiedziane, ale nie ma mowy o tym, że on wypowiedział 5 błędnych poglądów. W punkcie 11 mamy znowu również różne poglądy na temat rozłamu na Sthaviravady i Mahasangikę. Potem kwestia porównał, jak teksty mówią o tych archatach, którzy znaleźli się na łodzi na Gangesie. O tym, jak odlecieli do Kaszmiru i tak dalej. Więc wszystkie te różne wydarzenia, o których myśmy tutaj opowiadali, ten japoński badacz porównał w tych 18 dostępnych mu tekstach. Więc to, o czym głównie musimy tutaj powiedzieć, to jest po pierwsze, czy jest naprawdę związek między Mahadevą i owymi 5 poglądami. Więc Keisho Tsukamoto znalazł 12 różnych wersji, 12 różnych wersji dotyczących Mahadevy i tego, kim tak naprawdę Mahadeva był. Ale myślę, że nie będę tutaj o tym szczegółowo mówił. Ale Mahadeva, czy Mahadeva, który nauczał 5, więc pytanie jest, czy Mahadeva tak naprawdę nauczał tych 5 poglądów. Ponieważ tak rzeczywiście mówi wiele tekstów, zwłaszcza Sarvastivady, ale są i takie teksty, na przykład jedna z sutr, która została przetłumaczona na chiński,
Mamy bardzo ważne teksty Sarvastivady i one wszystkie mówią o 5 poglądach, 5 punktach i mówią, że one są błędne, ale żaden z tych tekstów mówiłem już, że historia o tym, że Mahadeva te 5 poglądów wyraził, pochodzi z tekstu Wielka Ekspozycja, ale jest tam mowa o trzech nikczemnych czynach i tak dalej. I teraz pytanie jest, ponieważ niektóre teksty wcale nie mówią o tym, że to Mahadeva nauczał owych 5 poglądów, twierdzą, że człowiekiem, który to zrobił, był Bhadra. Mamy również teksty, mamy trzy różne przekłady tekstu Asthakanda Shastra. I tam pojawia się tekst, czy też rozdział o pradżni, o 5 poglądach. I w rozdziale o pradżni jest właśnie mowa o 5 poglądach. Ale w Wielkiej Ekspozycji, na przykład w rozdziale o pradżni, nic na ten temat nie ma. Jest jeszcze kolejne tłumaczenie tekstu Wielkiej Ekspozycji. I tam z kolei w tym innym przekładzie jest rozdział o pradżni i pytanie właśnie jest, pojawia się, gdzie tak naprawdę pojawia się 5 punktów, bo znowu w tym rozdziale o pradżni tych 5 punktów, tych 5 poglądów się nie pojawia. Natomiast w tekście Ashta Skanda Siastra, przetłumaczonym w IV wieku, z kolei 5 poglądów jest rzeczywiście nauczanych i jest o nich mowa w tym tekście. Natomiast w przekładzie z V wieku nie ma nic o tym. Więc ten temat w ogóle nie jest też omawiany w starszych przekładach Wielkiej Ekspozycji. Więc możemy wysnuć hipotezę, że w pewnym momencie, kiedy tekst Wielkiej Ekspozycji został stworzony, zebrany, więc w oryginalnych rękopisach prawdopodobnie nie mówiono nic o 5 poglądach Mahadevy, ponieważ wówczas musiałby się pojawić również w przekładach z V wieku, ale dopiero kiedy całkowicie już zebrano teksty Wielkiej Ekspozycji, dopiero kiedy stworzono kompletny tekst, wówczas pojawia się ta historia, więc wygląda na to, że ją dodano. Tutaj w tabelce mamy porównanie tekstów Abhidharmy. Więc jeśli porównamy różne teksty, i wówczas znajdziemy teksty, w których 5 poglądów się pojawia, a w których ich nie ma.
시라고 풍부 맵이나 아니 디나로 고 시라고 풍부가 찾아 맵이나 아니 가르쳐야 돼. 다왕아 시에메다 사실 거 덤기 시에메다 하고 말아. Więc widzimy, że w 5 rozdziałach w tekście Asta Skanda Siastra, w tekście Jnana Prasthana, tam się pojawiają te błędne poglądy. Jako błędne poglądy. Natomiast w nowym przekładzie Wielkiej Ekspozycji jest traktat o 5 aspektach, tam również się pojawia 5 poglądów. Ale jeśli spojrzymy na stare przekłady, o 5 przekładach, o 5 aspektach, tam nie ma nic o tych 5 poglądach. A więc nauka o 5 poglądach znalazła się w 3 tekstach, ale nie w starych przekładach. Drugi punkt to jest historia o samym Mahadewie. Historia o tym, że się pojawił, że był ktoś taki w ogóle, że popełnił 3 czyny, że nauczał następnie tych punktów i pojawiła się ta kontrowersja. Więc to również pojawia się, te wyjaśnienia, te opowieści pojawiają się w nowych przekładach Wielkiej Ekspozycji z VII wieku. Więc wcześniejsze teksty w tych poprzednich tekstach, w tych poprzednich starszych wersjach nie ma w ogóle wspomnienia o tych kwestiach. Dlatego więc możemy z tego wysnuć wniosek, że opowieść o Mahadewie została dodana prawdopodobnie później. To są wszystko teksty tłumaczone na chiński. Możemy jeszcze zobaczyć sobie na teksty palijskie. Więc mamy teksty palijskie i tam między innymi jest tekst również, który mówi nam o tym, że owych 5 poglądów były nauczane przez inne szkoły. I znajdujemy również komentarz 2 szkół, szkoły wschodniej góry i zachodniej góry. I tam one należą tak naprawdę do szkoły Mahasangiki. I one, te szkoły w ramach Mahasangiki, tam jeszcze w ramach szkoły Mahasangika jeszcze jest mniejsza szkoła Andhaka i one prezentują pogląd szkoły Andhaka. I one tam generalnie tych 5 poglądów jest uznawanych, że są to nauki Mahasangiki, ale nie jest wspomniane, że że jest to 5 poglądów wypowiedziane przez Mahadewę. Więc w tekstach palijskich i w tekstach właśnie przetłumaczonych na chiński, niektórych tekstach przetłumaczonych na chiński, pojawia się Mahadewa, który naucza 5 poglądów i pojawia się kontrowersja i pojawia się rozłam Sangi na dwie części, na 2 szkoły. Więc ten japoński badacz porównał wersje i zobaczył, że one w wielu tych wersjach nie istnieją i one dopiero po stworzeniu ostatecznej wersji zostały umieszczone w tekście. Więc wcześniej, oprócz omawiania 5 poglądów, nie ma
Nie ma wcale takiego wyjaśnienia, że to Mahadeva je wypowiedział i nie ma dalej w związku z tym wyjaśnienia, że to przez to, że Mahadeva je wypowiedział, doszło do rozłamu na szkoły. I mamy tekst Vasumitry, koło rozróżniające szkoły, i również tam jest wspomniane, że 5 poglądów to są poglądy konkretnych szkół. Eka Vyavaharika, Lokottaravada, Kukutika, Bahusritya, Haimavata i pewnych innych szkół. I że owych 5 poglądów tych szkół według Sarvastivadinów są błędnymi poglądami. Więc różne szkoły, które wytworzyły się w ramach Mahasangiki, nauczały tych poglądów, ale ogólnie można powiedzieć, że owych 5 poglądów są właśnie poglądami tych podszkół należących do Mahasangiki i te szkoły je przyjmują. Natomiast szkoły, które należą do Sthaviravady, uważają je za błędne poglądy. Myślę, że możemy taki wniosek wysnuć. Więc nie możemy również powiedzieć, że nie możemy na 100% powiedzieć, że nie ma związku między tymi poglądami a rozłamem na szkoły. Ale jest pytanie, czy rzeczywiście Mahadeva ich nauczał? I to, więc chciałbym o tym właśnie teraz powiedzieć, czy jest związek między Mahadevą, między 5 poglądami i rozłamem na szkoły. Więc pytanie, czy rzeczywiście jest związek między właśnie Mahadevą i tak dalej. Więc tutaj jest kwestia, jak powstał ten pierwotny rozłam, i tutaj najważniejszym tekstem, najważniejszym źródłem jest koło rozróżniające tradycje tekstowe Vasumitry. Myślę, że wielu z nas nie czytało tego tekstu, być może większość z nas nie zna tego tekstu. Więc w kanonie buddyjskim uznajemy, że pewne teksty są ważne, ale na niektóre nawet nie patrzymy. Między innymi na ten tekst specjalnie nie patrzymy, ponieważ uważamy, że nie ma specjalnie korzyści z tego płynących, ale jest właśnie ten tekst, koło rozróżniające tradycje tekstowe, i mamy przekłady. I jeżeli chcemy się czegoś dowiedzieć o 18 szkołach, to jest to bardzo ważny tekst. Musimy również zwrócić uwagę na to, że ten tekst ma 4 różne przekłady. 3 na język chiński i 1 na tybetański. Więc tylko jest 1 przekład na tybetański, a aż 3 na chiński. Więc pierwszy przekład na język chiński, najwcześniejszy, z późniejszej dynastii Qin, pod tytułem Traktat o 18 szkołach. Następnie mamy przekład Paramarty, traktat o różnicach między szkołami, i przekład tybetański. I te przekłady mówią, że jest powiązanie między 5 poglądami i rozłamem na podszkoły, ale nie wspominają imienia Mahadevy w tym kontekście. A więc mamy Mahadevę,
5 poglądów i rozłam i oryginalny, pierwotny rozłam na szkoły. I teraz niektóre teksty wiążą te wydarzenia, ale te, o które ja tutaj w tej chwili wymieniłem, i te przekłady, czyli tutaj wymieniłem akurat 2 chińskie i 1 tybetański, one nie wspominają o imienia Mahadevy. Mówią o związku między poglądami, 5 poglądami i rozłamem na podszkoły, ale nie mówią o Mahadewie. Możemy zobaczyć jeszcze na jeden przykład z późniejszej dynastii Qing, który wspomina późniejszego Mahadewę, ale nie wyjaśnia z kolei 5 poglądów. Natomiast przekład Paramarty nie mówi w ogóle o wcześniejszym Mahadewy, który miał doprowadzić do tego pierwotnego rozłamu. Przekład tybetański nie wspomina Mahadewy wcześniejszego, ale mówi o późniejszym. Więc tu są różnice. W 662 roku Xuanzang z dynastii Tang przetłumaczył również tekst i zatytułował go Traktat o tekstach różnych szkół. I to jest najpóźniejsze z tych przykładów, które w tej chwili omówiliśmy. I tam jest mowa o tym, że rozłam na szkołę był powiązany z Mahadewą. I to właśnie, co jest w tym tekście, zgadza się z przekładem Wielkiej Ekspozycji z lat 656-659. Więc tam jest mowa o Mahadewie, 5 punktach czy 5 poglądach i podziale na szkoły. I mowa jest, że to wszystko jest ze sobą powiązane jako przyczyny i skutki. Więc wcześniej Sangha była zjednoczona, a potem pojawiło się właśnie to wydarzenie, którego autorem był Mahadeva i doszło do rozłamu. Ten pierwszy podział, mówimy o nim jako podział pierwotny. I tutaj ten przekład Xuanzanga i wielka kompozycja mówią, że przyczyną był Mahadeva. I tak naprawdę to jest jedyne miejsce, gdzie to jest bardzo tak ewidentnie wspomniane. W tych poprzednich tekstach, które wymieniliśmy, nie mówi się o tym, że na przykład w przekładzie Paramarty nie było mowy o tym, że to była przyczyna pierwotnego rozłamu. Jest mowa o tym, że jest to przyczyna tego drugiego rozłamu na podszkoły w ramach Mahasangiki, więc to są różnice. W tekście tybetańskim, w tłumaczeniu tybetańskim mamy jakieś tutaj błędy, być może część tekstu po prostu, albo część słów brakuje tutaj w tekście tybetańskim, przekładzie tybetańskim i być może w czasie, kiedy był wydrukowany, po prostu brakowało pewnych części tekstu. Ale generalnie możemy powiedzieć, że ten tybetański przekład bardzo pasuje do przekładu Xuanzanga. Więc przekład Xuanzanga z dynastii Tang mówi, że jest 2 Mahadevów, wcześniejszy i późniejszy. Jeden około 100 lat po Parinirwanie i 200 lat po Parinirwanie jest drugi Mahadeva, późniejszy Mahadeva. Więc to są 2 różne osoby, dlatego mówimy o wcześniejszym i późniejszym, więc ten wcześniejszy miał doprowadzić do pierwotnego rozłamu na 2 szkoły. Natomiast jeśli chodzi o
drugiego Mahadevę, późniejszego Mahadevę, jakieś 200 lat po parynirwanie, on również miał nauczać 5 poglądów i z kolei to spowodowało rozłam na Mahasangiki na pomniejsze szkoły, na podszkoły. Więc to miał, późniejszy Mahadeva miał do tego doprowadzić. Następnie mamy tekst z 662 roku napisany przez Kuiji, notatki do traktatu o tekstach różnych szkół. I to był uczeń Suwansanga, Kuiji, więc jest to komentarz, są to notatki do tego traktatu o tekstach różnych szkół. Więc on nie tylko cytuje wielką ekspozycję, ale również wyjaśnia, że król, który jest wspomniany w tekście, to jest król Ashoka. Więc wyjaśnia to, że jest to Ashoka, ponieważ bierze jako swoje źródło wielką ekspozycję, która była przetłumaczona przez Suwansanga. Tam jest napisane jasno, że był to król Ashoka, który jest właśnie królem w czasach, kiedy dochodzi do rozłamu. Pokazuje nam to, że mamy różne przekłady. Mamy co najmniej 4 różne przekłady i w tych przekładach widzimy różnice. Tylko jeden przekład, który twierdzi, że jest powiązanie między Mahadevą a pierwszym rozłamem, pierwotnym rozłamiem, natomiast pozostałe 3 w ogóle nie mówią o tym, że Mahadeva był odpowiedzialny za pierwotny podział. Natomiast mówią o tym, że był odpowiedzialny za rozłam na te kolejne podszkoły. Następnie mamy teksty południowej tradycji i również tutaj musimy spojrzeć, co mówią teksty południowej tradycji. W ramach tradycji południowej czy przekazu południowego owych 5 poglądów są nauczane jako nauki Mahasangiki, ale Mahasangika jest jedną z tych pierwotnych szkół, ale konkretnie są podszkoły Purva-shaila i Apara-shaila. I to te szkoły miały nauczać 5 poglądów. Wiemy o tym z sutry pod tytułem Sutra Pytań Shariputry. I jest tam powiedziane 200 lat jest tam powiedziane to, co mówi Buddha. 200 lat po mojej parynirwanie szkoła Mahasangiki pojawi się ze względu na istnienie różnych traktatów. 300 lat później, 300 lat po parynirwanie pojawi się, ze względu na różne teksty, pojawi się ponownie szkoła Mahadevy, szkoła Chaitya i szkoła Uttar-shaila. Czyli to ma być jakby to ma być przepowiednia Buddy, która się znajduje w tym tekście, Sutrze Pytań Shariputry.
że 200 lat po parinirwanie pojawi się Mahasangika, a 300 lat po parinirwanie pojawia się szkoła Chaitya i Uttara Shila jako podszkoły. I I zamiast nazwy szkoły Purva Shaila pojawia się tutaj nazwa Szkoła Mahadevy. Dlatego możemy wnioskować w kontekście znowu Mahadevy i tych szkół Andaka, czyli szkół z południowych Indii. Wniosek jest, że te szkoły, które tu wymieniliśmy, Purvashila, Uttarashila, że one należały do szkoły Andaka i generalnie to są po prostu szkoły z regionu Andaka i dlatego nazywamy je szkołami Andaka. Więc to są tak naprawdę szkoły Andaka z rejonu Andaka albo Andhra z południowych Indii. Więc znowu tutaj przede wszystkim o tym, że Mahadeva i 5 poglądów były odpowiedzialne za rozłam pierwotny rozłam. Tutaj przede wszystkim nauczy tego Sarvastivada, a przede wszystkim kaszmirska Sarvastivada. Więc musimy się zastanowić, czy jest związek rzeczywiście. Możemy na to spojrzeć z dwóch jakby punktów widzenia. Więc rozłam na Sthavirawadę i Mahasangikę, czy to jest to samo, czy rozłam na Sarvastivada i Mahasangikę? A drugie pytanie, dlaczego Mahadeva został jakby włożony do tych wydarzeń? Dlaczego go uwzględniono, jeśli chodzi o wydarzenia prowadzące do tego pierwotnego rozłamu? Więc pierwsze pytanie, czy ten rozłam to była dyskusja między Sarvastivadą i Mahasangiką, czy między Sthavirawadą i Mahasangiką? Być może trzeba powiedzieć, że jest to dyskusja między Sarvastivadą i Mahasangiką. I jaki jest związek między tymi dwoma szkołami, Sarvastivadą i Mahasangiką? Według znowu tekstów Sarvastivady są one powiązane. Więc tutaj jest mowa o arhacie Madhyantika, o imieniu Madhyantika, który nauczał w Kaszmirze. Tak mówią teksty Sarvastivady, natomiast syngaleskie ze Sri Lanki teksty mówią, że Moggaliputta Tissa wysłał Madhyantikę, arhata Madhyantikę do Kaszmiru i do Gandhary, aby nauczał tam dharmy. Więc tego Madhyantika wysłał według tekstów południowych Moggaliputta Tissa. Więc jest tam mowa o tym, że wielu uczonych nauczycieli zostało wysłanych, by nauczali, ale między innymi jest właśnie ów Madhyantika, który został wysłany do Kaszmiru. Tybetańskie teksty o tym nam nie mówią. One mówią po prostu, że
że Madhyantika był uczniem Anandy. 유산에 다당한 저기 정유난데 송다데 르유난데 송다데 这么多 Więc teksty z tradycji północnej i teksty z tradycji południowej tutaj się nie zgadzają. Jak już powiedziałem, według tekstów z tradycji Sri Lanki mówi się właśnie o tym Madhyantice, ale również jest Mahadeva. I Mahadeva według tych tekstów został wysłany do południowych Indii, do miejsca, które się nazywa Mahisamandala. Dzisiaj to jest miasto Mysore. Więc jest mowa o tym, że Mogaliputta Tissa wysłał Mahadevę właśnie do tego miejsca Mahisamandala w południowych Indiach. A do Kaszmiru został wysłany z kolei Madhyantika. Więc według tekstów ze Sri Lanki ci dwaj byli sobie, żyli w tym samym czasie. Więc prawdopodobnie było to w czasach Asioki. I wtedy stolicą imperium Asioki była Pataliputra. I stamtąd właśnie jeden został wysłany do Kaszmiru, drugi do Andaki. I tam stworzyła się społeczność w południowych Indiach, społeczność buddyjska. A więc upowszechnili dharmy w Kaszmirze i do Mahisamandali. Według tych historii ze Sri Lanki obydwa te wydarzenia miały miejsce za czasów dynastii Maurya. Więc kiedy mówimy o tym pierwotnym podziale i tym pierwotnym rozłamie na szkoły, o czasie, kiedy to się wydarzyło, kiedykolwiek to by nie było, według wielkiej ekspozycji starsi z Haviravady udali się do Kaszmiru i tam się osiedlili. I tutaj się pojawia pytanie, czy w ogóle Mahadeva wtedy już był, czy on żył w tym okresie, więc pojawia się wątpliwość, czy jest powiązanie między tą Sthavirawadą, tymi starszymi, którzy udali się do Kaszmiru. Być może jest powiązanie między Sarvastivadą a uczniami Mahadevy. Być może jest tak, ponieważ tekst Wielkiej Ekspozycji został napisany przez tych kaszmirskich Sthaviravadinów, Sarvastivadinów, więc jest... Więc być może jest tak, że ci starsi z Kaszmiru wymyślili sobie tą historię, żeby nadać ważności swojej szkole i żeby ją jakby, żeby ona miała swój autorytet. Więc była również Sarvastivada w Kaszmirze i Sarvastivada w Maturze. I był ten podział na Sarvastivadę z Matury i z Kaszmiru. I w pewnym okresie ta Sarvastivada z Kaszmiru była silniejsza niż ta z Matury. I dlatego właśnie mówimy o szkole Wielkiej Ekspozycji z Kaszmiru.
I generalnie nauki i stanowisko, jakie przyjęła szkoła Sarvastivady z Kaszmiru, miała większy wpływ. Była bardziej upowszechniona. Więc po prostu w Sarvastivadzie było wiele różnych podszkół w ramach tej szkoły. I są różnice między na przykład tą kaszmirską, a tą z Matury. Już wspomniałem, była taka sutra pod tytułem Sutra Pytań Shariputry. I jest tam taki fragment, przeczytamy go sobie tutaj, z Sutry Pytań Shariputry, przetłumaczoną w latach 317-420 w późniejszej dynastii Qin. I jest tam taki cytat. W tym czasie starszy bikszu, który jest rządny sławy, zmieni moją winaję, dołoży do niej i wydłuży ją. Będzie nazywał kosz winai, który jest stworzony przez Kaśjapę, poglądem Mahasangiki. Później pojawi się ktoś inny, który stworzy ponownie kosz winai, dołoży wiele zasad, które nie były tam wcześniej i oszuka wielu nowych mnichów. Stworzą oni osobną szkołę i pojawi się wielka dysputa. I bikszu i król bikszu i król będą musieli zdecydować, kto ma rację. Król wezwie obie szkoły i wręczy im czarne i białe patyki i ogłosić, jeżeli preferujecie starszą winaję, weźcie czarny patyk, jeżeli preferujecie nową winaję, weźcie biały patyk. I wówczas dziesiątki tysięcy wzięło czarne patyki, ale jedynie 100 białe. Król pomyślał, to są wszystko nauki Buddy, więc nie powinni z sobą ci wszyscy mnisi być razem, ponieważ mają różne przekonania. Ci, którzy są wierni starej Vinai, zostaną nazwani Mahasangiką, a ci, którzy są zwolennikami nowej Vinai, która ma mniej uczniów, ale są starszymi, będą się nazywać Sthavirawadą. Podczas pierwszej Rady Buddyjskiej Kaśjapa stworzył winaję i ta winaja jest podstawą dla Sthaviravady. Natomiast później dodano różne dodatkowe zasady, i pojawiła się nowa szkoła, którą ludzie wspierali. I w pewnym momencie pojawił się jakiś bikszu, który właśnie chciał, aby król zdecydował, którzy mnisi mają rację. Która winaja, czy ta winaja, która jest krótsza, oryginalna, czy też ta winaja nowa, która ma więcej nowych zasad. I tutaj właśnie pojawiła się ta scena, kiedy król kazał im wziąć albo białe, albo czarne patyki. Ci, którzy wzięli czarne, byli zwolennikami starej winai,
a ci, którzy wzięli białe, byli zwolennikami nowej Vinai. Król uznał, że ponieważ te dwie grupy mają różne podejścia, różne przekonania i jest między nimi konflikt, nie powinny zostać razem. Więc król stwierdził, że nie ma sensu, żeby ci wszyscy mnisi mieszkali razem. I prawdopodobnie wtedy Sangha rozdzieliła się na dwie szkoły, czyli stara Vinaya i nowa Vinaya. Więc ci, których jest mniej, ale są starszymi, to była Sthaviravada, a ci, którzy byli w większości, to jest Mahasangika. Więc to jest coś, co jest właściwie nowością. Do tej pory nie omawialiśmy tego od tej strony. Więc tutaj wychodziłoby z tego, że przyczyną rozłamu było to, że Vinaya została w pewnym momencie rozszerzona o nowe punkty, o nowe zasady. I tutaj z kolei w takim tekście Mahasammitya, który napisał Acharya Bhavya, pojawia się imię Bhadra i jest tam powiedziane, że według przepowiedni pojawi się ktoś o imieniu Bhadra i on będzie nauczał 5 punktów. Więc pojawia się tutaj ktoś inny niż Mahadeva i być może jest po prostu inny tutaj mnich, który mógł nauczać tych 5 punktów i być odpowiedzialnym za rozłam. Nie musiał to być Mahadeva. Więc spróbujmy jakoś to podsumować. Mamy tekst wielkiej ekspozycji. Jest możliwe, że oryginalne rękopisy wielkiej ekspozycji nie wspominały Mahadevy, ale dopiero późniejsze chciały dodać jego imię. Tego nie wiemy dokładnie. Ale opowieść o Mahadewie więc pojawia się opowieść o rozłamie na Mahasangikę i na dwie szkoły i to jest przed pojawieniem się wielkiej ekspozycji. Natomiast później jest opowieść o rozłamie Mahasangiki na podszkoły możliwe, że autorzy wielkiej ekspozycji wzięli po prostu tę historię o rozłamie na pomniejsze szkoły, rozłamie Mahasangiki na pomniejsze szkoły i części tej opowieści włożyli do opowieści o rozłamie na dwie pierwotne szkoły. Kiedy Swansang przetłumaczył koło rozróżniające na tradycje tekstowe, jest możliwe, że że wtedy ta dodatkowa część opowieści została włożona do tego rękopisu jako nowość. Więc być może po prostu w momencie, kiedy on tłumaczył ten tekst, to już to był tekst zmieniony. Mianowicie została do niego dołożona historia o Mahadewie, który głosi 7 poglądów. I że być może to ogłoszenie przez niego tych 5 poglądów to był tak naprawdę, to była przyczyna rozłamu na podszkołę w Mahasangice, ale zostało to włożone do historii o oryginalnym, pierwotnym podziale.
Więc jest to być może po prostu pogląd taki sekciarski i w zależności od poglądów konkretnej szkoły, on się rozwijał. I każda z tych szkół miała swój pogląd, którego się trzymała. I Sarvastivada mówi, że 5 poglądów jest błędnych, Mahasangika uważa je za poglądy właściwe. Więc to być może po prostu zależy od tego, jaki punkt widzenia przyjmiemy, w zależności od tekstów szkoły, które czytamy danej szkoły. I więc tak naprawdę wszystko zależy od tego, kto pisze historię. I jedni będą uważać, Staviravada będzie uważać Mahadevę za człowieka nikczemnego, o błędnych poglądach, natomiast Mahasangika będzie uważać go za tak naprawdę kogoś, kto miał właściwe poglądy. To chyba będzie, wystarczy na dzisiaj i to jest niesłychanie skomplikowana historia i przejdziemy do dalszego ciągu i opowiemy sobie z kolei o pewnej koreańskiej badaczce, która miała również swoje poglądy następnym razem.